Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Ónorare Rohingya Mukkor TV ar MCN dunúwattí hóbor di feçái, zeddúr foijjonto kucíc goríyore fari, hóbor hoilé koumi hotá ókkol ziín asé, ze dinor ze hotá ar. Hoilé cúrur mazé aziya Allar mazé ham loilé Allaye ham goráibo, bana sirif musolmanottú loibo, endilla honó hotá no raké. Sirif musolmanor áte ham goráibo nái, Allar kanunot. Musolmane ham goríbo, híinor fóti fóti bodola dibo, Allare bálai gorá no foribó, yiáno Allar kanunot. Fóti fóti yó dibo, mori baade yó dibo. Zar ham thík tar kamiyabilla gorá foribó de. Allalla no. Allaye íin loi hañzi no háibo. Tui zebor ebadot goribi, hébolla suwab fabi de. Tóile añárar kissú maincóre buzáile yó buzái no fari, tará bicí buzé. Añárar kissú maincóre buzáile buzái no fari, mani ítarare hoibár honó sarabara nái. Ítara óile toóil maincóre ehón toba goráibolla buli óre tíyat mute. Tíyat mutile astagfirullah maincé summa na astagbar foré. Astagbar forár mani óile cóitan dure zongói. Tará hodún cóitanor duliriya, hodún cóitaneri. Áte suke sai maincé cóitanor muúntu foitto no sai, endilla hálot hodún kissú. Engori buzónor baade yó koumor hamore age baráiyore goríbar tók. Na nize gorér, na maincóre goittó der. Na nize gorér, na ar zone gorér de híinore goríbolla maincóre uzai barái der. Nizeó no gorér, ar zone gorér de ítarare uzai baráiyo no der. Accá kursi me baithe bade bade baate kare. Mani bála kursit boi dhoóñr dhoóñr hotá. Kursi no fade íte tattú baró dhoóñr hotá. Hé hálot. Tóile étalla Allaye hoódde tuáñra dinor ham goró, tuáñrare bodola diyum. Tuáñralla goríba de. Añálla no. Arekkán dusára hotá, ar kafer ókkolótte Allaye ham loibó, íte suwab no faibo, guná no faibo. Kiyólla Allaye duniyat di feçáiye, modde suwab o guná duniya fóti di félaiye. Giya musolman banaiyóre di feçáiye ítare. Fore zaiyóre te kafer ói giyé de, étalla tar laf guná ar kiccú nái. Allaye beggún musolman banaiyé. Tui lamat zaiyóre eto dilla boinnos ká? Allar ain. Tóile aziya eggúa só, Bumut Yin Zo hoódde híte e bagire de asé riport ekkán diyé. Yián ki añárar nosíb en hoiyúm, naki añárare zuladde en hoiyúm? E bagire riport ekkán diyé, Bumu Yin Yin Zo. Yin Yin Zo hoódde híte toi giya ekkán diyé, yíanor mazé íte kamara 345-ot táke de. Yíanot táke de, yíanore gathír manúic. 120 zoinna affú eggúa loi, fóti 35 zoinna asaka loi milaiyóre tarare di feçáiye. Kiyá na asaka ye sine de bodhar. Uitará de no sine. Di feçáiyore tará de asé bodharore, nimricélare goródde héçe tará zamboinnar ezzonore 9 macór 4 taríkka. 9 macór 4 taríkka zamboinnar mazé tinnúa manúic dóri, tóile Dutiya Bomu Sentung hoódde hítare eçe fún gorí, te manúic tinzon faiyí, farar mazé ar manúic loon no fai. Ínore keén goijjóm? Fún goijjé ar hoddúr gudar háñsar loi zaiyóre guli mariyóre manúic tinízon tar odhar mozin. Sentung hoódde íte Yin Yin Zore odhar diyé, zar fothu dekóra, ítare odhar diyé. Híte 120 zon ínor zimmadar. Tóile híte ar zonore odhar di, tará fañszon fóti táikke de eçe, fañszon sózon asé fóti, ar zonore odhar diyóre híte no mare, ar zonore mara bái de polotis. Híte no mare, ar zonore odhar di mari diyan hoiyé mari di félai fúrai giyé. Hoçé gudam mazé félai diyére aigiyé. ARSA asé né buli hoiyóre. 2017, 25, 2017, 4 Septembor eriya, Kolabain 4 Lerani. Mariyóre gudát félai diyóre aigiyé. Tóile mamela yián fottí news or mazé bekkúne hoór. Yián ki añárálla, añáráre zuladde? Toi naki Allar mazé de asé kaferor áte añáráre ham diyé de ek haza kaferor áte. Zibá Andangor mazé 10 bái mari félaiyé, cóhid gorí félaiyé, ziín Ruáingar foóila cóhid ókkolór sábut, 2017. Tóile 10 bái ziín mari félaiyé, híinor fotó yó kafer ókkole aníyore musolmanoré diyé dé. Hone? Kafer ókkole aní musolmanoré diyé dé. Ar zibáye diyé, híbaye hoódde ki, añára decór mazé kanun edde cánti sai dé. E musolman koum edde Mok koum, Rakhain koum iín loiyóre añára dunúwa miliyóre Mok no fitin Rakhain. Musolman edde Rakhain koum e dunúwa miliyóre añára Arkanor mazé beci zomana foijjonto táikki de asé. Añára yiánollá dóriyóre meçi zafai di mari félaiyóre hótom gorí félaito hoói de héçe bútore noó. Ítarao ziyata táki fán, añáraó táki fari fán, duní koum táki fari fán, endila nosol hótom karwai goré de híinoré añára fosón nogorí buli hoói. Ódode Andangor uggúa dui tin zon tará miliyóre de asé e hóbor iín raitharoré diyé dé. Hóbor diyar fúañti fúañti esbat udda, fotó udda diyé dé. Tóile fotó udda diyé dé hoilé, híya yó kaferor áte añára cisín lob fai dé. Uggúa kafere añáráre cisín diyé. Ebaroto yasó e bagiye eke eke tin sair dofa manúic endila gorí goríyore bidhiyo gorí sair zoinna, fañs zoinna, dui zoinna, ek zoinna. Aññí maijjí dé, añár beteliyonot accíl dé, añár kamandor bútore solto dé, añár kamanor bútore solto dé, aññí folana dé, iín dóri loi zaiyóre ítara de asé dairek bidhiyo goríyore maincóre duniyaire dahár. Iín ki añárár báiggo náki añárálla mosibot? Duniyaire dahádde U Zoltúe, Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi, Bormár mazé zedún kanunor daira asé, éilla nosol hótom karwai zodi tará goijjé dé óile, híinor mazé hámaka tará de asé ekcon loibó buli hoiyé. Añára ekcon loiyum, manúic híinoré añára insáf goríyum. Mane, aziya tuáñrar bútore táki tuáñra nize baze ordar diyóre tará manúic mara bái. Aijja manúic híin ar zonor átot dóra foijjé dé náki dóra diyé dé? Uggúa dóra foijjé uto hotá, dóra diyé dé uggúa hotá. Ar íte maijjé né no mare, yiánoró hotá asé. Maijjé dé no mare, hoódde íte no mare, íte maincór átot mara baiyé dé. Héndila esbat, híyan ki koumor hazot aibó? Biccác gorá no za. Híte Bormár militeri ói, e bagir fiça zoriya hoódde héndila óile mottor héndila yó hoit fare duniyair muúnti. Militeri ói, ítar lombor edún, íte endila, íte endila, ítar kaáth wagaira wagaira beggún daháiyoré baade ítar fóti fólana militeri aiccíl. Ítare Dutiya Bomut Sentung hoódde íte ordar diyé dé, étalla maijjé dé, en hoóiyoré íte hoóiye. Ítara zodi tará uddá inkar gorí féle, éçe añárálla bóliyoré, inkuarit hon zaibou? Ar íte gobá dito zaibou né UN or mazé añárár mamalaré? Ar UN e de asé, ítar moóta, e bagir moóta aijjé, ítattú eddún fiçá ibá kinibó né? Ítattú eddún fiçá ibá kinibó né? Toi cisín ki añárár báiggo náki añárálla musibot? Bicí buzí saá foribó. Íte maijjé en hoór, añár kamanor uore íte maijjé, añáre uite kaman di, aññí étalla eçé maijjé, endilla tin zonoré maijjé. Ar hodún hoóde añára 30 zonoré maijjé, ar hodún hoóde Monglu farar mazé añára maijjé, ar hodún hoóde Suap farar mazé añára maijjé. Toi iín riport ókkol aiyéra, iínor zoriya añárálla ki óit fare báiyain, bekkúne báfon né. Añárar andasor mazé iín honó esbat no bone. Hétolla duniyawala nizam mai táikke dé. Iín honó esbat no bone. Toóu sai dhainor ziín asé, iínottú fusár asár goríyoré saiyúm. Mogor añáráttu iínor zoriya honókkan esbat no bone. Endila esbat no bone, ze esbator mazé añára de asé duniyair muúntu zaiyóre añára kiccú duniyawalaré kiccú gorít fari. Duniyawalaye ítararé kiccú gorít fare. Sirif taakot, fóñti fóñti ekcén loito mone hoilé dom hona caiye, dom, dom, pawar táa foribó. Goruda doóñr ówa foribó, dom táka foribó, maincótte hímmot táka foribó. Ar zendila fari héndila bate hoóre. Zeéngorí añára zindigi basaibólla kucíc gorí, héngorí añáráttu dec basaibólla kucíc gorá foribó. Tasára yián baade ar honó ekkán héndila kessú ói nofaré. Bekkúne kucíc goró age zaibólla. Endila riport iínor zoriya, iín loiyóre duraduri goríyoré, ílla Ruáingga thaimot óiye zodi mehénnot goríyoré, kiyá íte foriyar átot maile honó nodibó. Ar hítare zodi maile dibálla bóli hítare éçe nodeháiyore, hítare ekkubare iíntu peget goríyoré zodi añára oinno ekkán din sorkari edarar mazé loizaiyóre zodi añára taré sek felai fari, taré sek di fari, tóile honó ekkán endila e hátgán óile óit fare. Liya óiye dé Mogor átot, tar fotór zoriya, riportor zoriya, maijjé dé híin ó nái, Zammoinnattú 100 kilomithar duré loizaiyóre hañçir mazé, hoddúr lamba duré mikká loizai, hañçir loizaiyóre bari mariyóre, mariyóre, giya bonduk mari mari félaiye hoódde, iín añárar honó esbat nobone, lekin yad rakí fariyum endila endila hoóil, en hoiyóre duniyawalaye yiánor mazé honódin ar nodibó kiyá. Andangor iínor dóil manúic moijjé dé híinor sabut lager. Honnót maijjódde. Ítare loizaiyóre añára héngorí yót esbat banai goi faittám na taré loizai. Honte honte aiccós, hon fote giyós, hoçé giyós, keéngorí giyós, keéngorí maijjós, toré hone mare, eéngorí maijjódde no, maijjé dé. Esbat no tákile, túra bohút hotábattára hoibólla bóliyoré hamot aiccé dé bos. Iín ki? E bídiyo ehón, bagiye ziín, itaré maijjós, uitaré maijjós bóli hoi tulér, túra bohút hotábattára hoibólla, yadgirilla, cis iín hamot aiyér dé, ar honó hamot aibó dé añárar biccác kom. Óite fare, doóñr kanun óile óffaile, e hátgana gobó bonit fare. Noóile honó zu dahá no za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.